Manilayaw itilak ka ng Diyos, kaya may salamat nga niya puti may sa Kristo. Mabalin nga magipagtakdar kayo ba niya? Kararag kayo. Lord Jesus, agyaman kami una hindi dapkal na yan maganda kami. Agyaman kami tilay di malang nagundaway ako Diyos. Kung mabalinan ni agyaman mong padayaw kin ka. Agyaman ang padapo Diyos, itipaltiin kinasirig ng tempo kanya at na mabalin ang manentag ministro ka nagituloy nga napapatipunan kami. Wina po Diyos, itatalag kami kin ka. Si papakumbaba kami kin ka tatatuyo apo. Na italag mo iti amin nga pasatitigyak ni. At agyaman kami apo Diyos, kagbibigyan ni nga sikaw apo. Iti mangisap-sabot iti amin na kasapulan ni. Agyaman kami apo Diyos, na sikaw apo. Iti nangidalan ka na kami. Sikat imang ngagas ni sikaw apo. Iti nangidalan ka na kami dito. Agyaman kami din iti ugundaway nga. Da kami apo, tapo nagurnong kami kapuking ka. Kaya agyaman kami apo iti karim. Iti iti nga nagurnongan mi nga sikat da kada kami kata. Agyaman kami iti declare mi. Claim mi apo iti baligid at takang daw. Claim iti panakadupra iti pwersa iti Diablo iti Espiritu Santo kadikagtan ka na kami. Kasi tama apo Diyos nga aramatan na kasi iti panakabalin nga nagapuking ka. Kaputawan kanya. Nuligat amin kin ka. Kumit kita pa lang apo Diyos itulong mo. At i-claim ko iti panakabless. Manikot ikaw binang igaratin na tayo. In Jesus name. Amen. Mabalin kayo nga ito daw. Praise God. Anyan na nag-imbag ni Apo Diyos ka sa iti-biyak tayo. At naidumdumang rago, naidumdumang bangar, haragsak, iti mariknam nga mangrikrik-nam iti kinimimbag ni Apo Diyos. Kaya nagatado dagiti ipagbagay ti Diyos kita tayo. No kasano tayo nga agtalinaed ket kuana. Agtalinaed iti ba ko na kinibag. Umuna ti amin ket masapul nga amo tayo diyan ang taktal nga ya iti Dios. Di kinibag iti Dios nga iti kanito nga amo tayo deta. Di tamot tan nga mabalinan tayo. Iti mo ko na nga agtalinaed kada giti nga sasauna. Nagyaman na kay ditunggal may sa kada kayo katanda kayo dito eh. Kaputa bigbigan tayo ni Apo Diyos iti diagal. Kaputa bigbigan tayo nga nagiti amin nga nagimbang nga banag nga dakara tayo ket nagapuki ni Apo Diyos. So agyaman na kita tingugundaway ta nakasagana kayo nga dungeg kada giti nga sasaw ni Apo Diyos. Ket nga dati Biblayo ukrarin nyo iti libro iti Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 24 to 27. Kunan na dito kunan ni Apo Jesus. Therefore, whosoever heareth the sayings of mine, and doeth them, I will liken him unto a wise man, which built his house upon a rock. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon a rock. And everyone that heareth the sayings of mine, and doeth them not, shall be likened unto a foolish man, which built his house upon the sand. And the rain descended, and the floods came, and the winds blew, and beat upon that house, and it fell, and great was the fall of it. Apo Isus keta mangas kasabay, iti dayti ko gundaway. Ngayon pagana, kada iti disipulo na, ngati siya sino man adungeg kada gitoy nga sao, ket aramitan na ida, iyarig ko, ulo kayarigan na, iti masirib a tao, abinangon na iti balay na iti rabaw iti bato. Ket nagtenag ti tudo, imay iti layos, kinagangin iti napigsa, ket dinalapos na, dinumpar na dayta nga balay. Ngem saan nga natwang, saan nga naanano, saan nga narabaw, gaputan na bangon iti rabaw iti bato. Ket kuna na pay manen ni Apo Jesus, nga ti uray siya sino, nga dungeg kadagitoy nga sao, ket di na aramid, di na ay pangag, sanda ngay pagan-ano, ket kayarigan na iti maag a tao, nga binangon na iti balay na iti kadaratan, ket iti imay iti layos, nagtenag iti imay iti bakuna nga napigsa nga angin, ket natwang ken nakakaskas ang iti panakarbana. Susiputan nyo, kakapsa, ini Apo Isus dito nga mangas kasaba. Dayta nga tao nga nangibangon iti balay na, iti rabaw iti bato. Ket at adu iti uras na nga binusbus na. At adu iti rigat na nga nang tiktik. Iti dayta nga bato. No kasano na nga iplastar, iti pundasyon, iti balay na, iti dayta nga bato. So adu nga oras, iti mapuna nga mabusbus nga mangtiktik. Iti dayta nga bato. Adu nga aldaw, adu nga sakripisyo,
Adu nga puyat, adu nga panawen, iti mapuna nga mabusbus na, tapno lang may plaster na, iti pundasyon, iti balay na, iti dayta nga nabaw iti bato. Ngem, intun umay iti bagyo, dayta nga tao nga nangibangon iti balay na, iti rabaw iti bato. Ket mabalinan na iti agtalinaan, asit iti ka, gaputa na bangon, iti rabaw, iti bato. Ngem po na, jay tao nga bangunan na iti balay na nga sila naka. Saan na nga kayat iti agriga? Saan na nga kayat iti agsakripisyo? Saan na nga kayat nga mabusbus iti adong nga oras na? Kayat nga jelaan na laka. Han na nga kayat iti mapuya nga gistadi ka dagiti sao ti Dios. Saan na nga kayat hana kayat iti marigrigatan iso na hana kayat iti mauyaw. Saan na nga kayat iti adu nga hikitos no di isud gapo na nga apanalatan binangon iti balay na diya kadaratan taki rason na no apay na diya kadaratan iti mapan na pangibangunan iti balay na ipanunot na gamin hana kaya iti marigligatan isu nga napanlatan nagbirok iti sabot isulatan ti pinagkali na naglakan na lang nakalian ta kadaratan ket kaya ijay na ngayon pundasyon iti balay na inabak na no kasalo iti kinapaspas na inabak na dyan nagpatakder iti balay na iti mapunang rabaw iti bato taada pa ilaan na tik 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 ibang pundasyon na pa ilaan iti balay na idinto nga iso na ket nalpas na gaputa sabot laeng iti naramat na ket nabalinan na nakinali iti pundasyon iti balay na ngayon iti inmay iti bagyo ket narba ket nakakaskas ang iti nagbanagan na so dinagtinag iti tudo inmay iti layos kinagamit iti riksa ket intaramente nga narba. Malagit po idi nagiti ubing nga gararami iti makuna nga balbalay da. Pagturturugan da, pagayayaman da, di inaramid da nga balay da. Madamdama pagamo may iti basit nga angin, ket tinalapos na dita nga raramid da nga balbalay ket narba. Ket kuna dagiti ubing panugsunggu kuna da. So kas jay iti kayarigan na iti makuna nga tao nga mangibangon nga sila laka iti balay na. Inmay nagtitudo, inmay tilayos, kinagamit iti nabigsamat, narba. So diya ko na nga, agpaiso, napaspas na rin, plastar iti balay na, ngayon, inmay iti makuna nga bagyo, kaya narba. Dahito iti perfecto nga pagbasaran, no anya iti kay mapanan iti diya. No atay nga agbibiyag tayo iti rabaw iti daga. Masapon nga, amo tayo dito gaputa, iso dito iti pagayatan iti Diyos nga, maamon tayo. No apay ba nga adda tayo iti rabaw iti daga? No apay nga agbibiyag tayo iti dahito nga rabaw iti daga? Ket daytoy nga ikas kasaba ni Apo Isus ket isu dito iti perfecto nga pagbasaran, isu iti umiso ket eksakto nga pagbasaran iti no anya iti kay papanan iti biyag. Akasapulan iti adu nga sakripisyo, iti panang disiplina iti bagi tayo. Ken adu nga oras nga panang busbus iti oras nga dagiti sasaw iti Dios. Kasi iti nga naramiden nyo, ibagat ka na kayo. Nga dito nga inaramid yung tatak, iso ti kapapatkan ka nagiti amin nga inaramid nyo. Dahito nga puta dingdingin yung isaw iti Diyos, kat aday iti presensya iti Diyos, iti dahito nga gundawa, i-declare tayo, iti Diyos kat adda tatak. Inbagay iti Apo, manipod ka nagiti sa una, at saan nga agsubli nga ubaw iti Diyos, iti sa una, iso nga tatay iti Diyos, kat adda tatak. Kat dito iti wagas, kung kasano nga ibang bangon mo, iti nabagad nga pamatin kini Apo Diyos. Gaputa na mati ka kini Apo Diyos, busbusam iti adu nga oras mo nga mag-study kadagiti sasao ni Apo Diyos. Kaskunan na niyo 2 Timothy chapter 2 verse 15, study to show thyself approved unto God. So iti wagas no kasano nga may pakita iti Diyos nga aprobado ka kanya na ket babaan iti panag-study, babaan iti panang-adal mo kadagiti nga sao ni Apo Diyos. Haambo nga mabalin iti agbalin nga aprobado iti imatang ni Apo Diyos no haambo nga adalan iti sauna no saan mo nga istadyen no awan iti panakaamom kadagiti sao ni Apo Diyos saan mo nga mabalin nga ipatigguran iti makuna nga panagpamati dito nga amin tayo mano kada kayo tinamati kini Apo Diyos. Amen. Amen. So garod tanamati tayo diyan espiritual nga biyag tayo ket napabaro ket dayto nga espiritual nga biyag tayo nga maitunos iti Diyos. At tarigagayan na nga aramidon dagiti banbanag nga makaayo kini Apo Diyos at tarigagayan na aramidon dagiti banbanag nga pagayatan ni Apo Diyos. Ket daytoy nga pamati tayo, daytoy nga panunot tayo, kararwa tayo, ket kasapulan na nga mapababaro iti inaldaw, nga umanamong iti makunangan espiritual
nga biyag tayo, isu dayta no kasano nga ipon pundasyon tayo, tapno patigron tayo iti pamati tayo, panagpalag tayo kini Apo Dios. Nga umay man dagiti saan nga may pargal nga sitwasyon, ada dagiti mangdadaol king ka dito nga mayatbot iti raramidem, kahit baka nga padaksan dito ka umad iti madi nga raramidem, nga magbanag nga madi iti kasla nga banag mo, ngem gaputa inyang klam iti biyag mo kini Apo Dios, iti panunot mo uman namo iti makunangan ni espiritual nga biyag mo, gaputa namati ka kini Apo Dios ti espiritual nga biyag mo, ket napabaro so adda katatan ka dagiti nadyusan nga banbanag, adda king kan tinadyusan nga banakabalin ini kan ni Apo Dios ti kinapigsa, adda king kan itiragot ang mga balinami kag talinod nga natibker, nga uman namo iti makunangan panunot mo iti espiritual nga biyag mo, ket ditoy magten nga mabalinam nga mapagbaligyan dagiti amin nga bagyo iti biyag, dagiti amin nga padas iti biyag. So daytoy nga inistorya ni Apo Jesus, ket isu daytoy iti perfecto nga pagbasaran no anya iti kay papanan iti biyag, akasapulan ti atadu nga sakripisyo iti panang disiplina iti bagi tayo. Babay iti panang disiplina iti bagi ket jay panang bigbig mo kini Apo Dios, panang bigbig mo iti kinaimbag ni Apo Dios. Manipod ka rin iti sa una nga nangag mo, manipod ka rin iti sa una nga binasam, dito mo nga naamuan nga iti Diyos iti nang mangmangtad kenyam iti kinasirin, mangmangtad kenyam iti rago, mangtad kenyam iti kinalain, isot gapo na nga, ano kaya't mo kapatid ko rin iti pamating, no umay nagiti trahedya iti biyag, umay nagiti mapuna nga didigra iti biyag, ket kuna Apo Diyos agyaman na pinikan na, iti kalmado marit na, agyaman na Apo Diyos, iti inted mo kanya nga sirit. So nagita ka, iti wagas no kasano nga mapatibker iti pamati, no kasano nga mapabilag, no kasano nga ipundasyon mo iti pamatin kini Apo Dios. Ket agyaman na tunggal may sakata tayo ditoy, ket namati kini Apo Dios ngan kasapulan tayo iti panang patibker iti pamati tayo ket saan nga maminsan lang nga daras, saan lang every Sunday, no di ket daytoy ket isu ti makunkuna nga agnanayon, lifetime process nga isu iti kanyanayon tayo nga aramidon inggan nga adda iti biyag tayo. So nga kasapulan daytoy ibagbagay iti Dios, daytoy nga istorya na ibagbaga na nga kasapulan ti panang busbus tayo iti oras tayo kadagiti sao iti Dios. So importante dito nga aramidon tayo kapag bayad iti panangikas kasabak kadagiti sao iti Dios, ket adu dagiti manglalait kanya yang gaputa inyang klak iti biyag ko kadagiti sao ti Dios, ti sao ti Dios iti nang waya-waya kanya. Ti sao ti Dios tinangted kanya iti balig, nangted kanya iti rago, nangted kanya iti tarigagay nga agtuloy nga mangipatungpal kadagiti pagayanan iti Dios, gaputa ti parabor iti Dios nga naibugbog iti espiritual nga biyag tayo, nga daytoy nga panunot nga papagpabaro isut gapuna nga daytoy nga inbugbog iti Dios nga parabor na iti espiritual nga biyag tayo, may patong magulod tayo, gaputa ti panunot tayo ket nakaangkla kadagiti pagayatan ni Apo Dios, ket ditamet nga daytoy nga biyag tayo, ket makita iti makuna nga panagbalbaliw, gaputa inyang klase iti biyag tayo kini Apo Dios. So kasapulan iti panang busbus iti adto nga oras kadagiti sao ni Apo Dios, dayta iti kayat nga ipa ilawlawag ni Apo Isus kada tayo, no kasano tayo nga busbusan iti oras tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios. So uray no adda dagiti makuna nga trahedya, dagiti didigra, at dagiti saan nga may parbong nga sitwasyon, inaramid mo iti nasaya, badimot iti naramid na king ka, ngayon, saan ka nga naupay? Saan ka nga matras? Saan ka nga nagsalod iti makuna nga pamati? Gaputa inyang klam iti biyag mo kadagiti sao ti Dios, gaputa pagpabaruan makanayon iti panunot mo kadagiti sao iti Dios. Ditamanten nga mabalinami tagtalinaen as ititip ka. Suray na kadagiti manglalait kanya bayat ti panigas kasabak kadagiti sao ni Apo Dios. Ngem ti sao ti Dios iti mamanted lata ti waya-waya kanya. Iti sao ti Dios iti nangted kanya iti ragko ken iti rigna ket saan nga naupay isut gapuna nga adda kakta kada kayo. Ket kasama ka adda dagiti tao nga busbusan da iti adu nga oras da nga mga adal kadagiti sao ti Dios. Dagita nga tao kas kada kayo. Da kayo dagiti. Gamin adda kayo dito adda ko madagiti banang nga pag-inkaman nyo. Ngem gaputa kayat yung nga busbusan dagiti nga oras yun iti biyag yo kini Apo Dios. Ket kayarigan nyo iti masirib a tao anani nangikali iti balay na iti rabaw iti bato. Inaramat na day tanga bato nga pangyangklaan na, pangyangkuran na iti balay na. Amuyo ka dino apay, gapo iti dayta
mabalin na nga lasatan ti bagyo. Mabalin na nga lasatan ti layos. Ken mabalin na nga lasatan uray pay no napigsa nga angin. Ngayon tinalaka nga wagas. Itinalaka nga sistema. Nga isu iti araramiton dagiti tattao kadagiti nga panawen nga adu iti oras dahil ti sangwanan iti pili nga kadagiti panagadal kadagiti sao iti Dios. At adu iti oras da kadagiti ni dagaan nga banbanag gaputa tinanama da iti tinaypilang agdabang abya. Kaya po na ni Apostol Pablo in 2 Corinthians chapter 15 verse 19, if in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. Sulod ti agdamadang abyan iti pananginamon kini Kristo ket agbanag nga sika tinakataas unay kadagiti tattao. Isugat ti araminon tayo tattao no kasano tayo nga ipundasyon iti mapuna nga pamati kayo kadagiti sao ni Apo Dios. Magtagat ti may isang ilustrasyon nakasalungan na nanay nga ipundasyon mo no kasano nga yang kram iti biyag mo iti panunot mo iti amin nga paset iti biyag mo basit man dataon nudakad iti amin nga paset iti biyag mo kasano nga yang kram iti Dios. Iti mapuna nga kapitan iti barko no sumanglad iti mapuna nga destinasyon na ket iyang korna uno yang klan iti barko. Mabalin nga dayta nga barko ket agputi basit gapu iti hangin tindaluyo. Ngayon dayta nga kapitan iti barko ket saan nga madalan? Hangad butang. Saan nga nakarelax isuna. Tiga po na pay nga nakarelax dayto nga kapitan iti barko. Apag sangpat na pay lang iti mapuna nga destinasyon na ket inyang korna inyang kanan. Isu ang mura kuti-kuti dayta nga barko gapu iti mapuna nga angin kindaluyo. Ngayon dayta nga barko ket nakarelax. Gapu ta muna nga nakaangkla iti mapuna nga barko. So kung natin Biblia, in Hebrews chapter 11, hope is the anchor of our faith. So, iti nanama at isu iti panakaangkla, iti pamati. So, iti nanamam ket iti Diyos. Haan nga iti na ito yung agdamang kabiyak. Nagiti banbanag na makita, kat saan nga mataginayon. Kat kung iti nanamam, kat iti addakin ng Apo Diyos, nga saan nga talagiti nga banbanag na makita, di dapat nga addakin kahit ital na. Kat kung talinag kin katital na, saan na ka nga mabalin nga alilawan iti kabuso. Nga isura ito'y iti kayat iti kabuso nga alawan king ka dahil tangatal na. Ngayon gaputan niyang klam ti biyag mo kini Apo Diyos at dalatakin ka iti mapunangatal na. Amo yung kakapsat iti mapuna nga angin iti daluyon dahil ka kapitan iti barko kat kuna na normal lang dahil ka nga garaw iti baybay. Ngayon gaputan na kaangkla saan nga madalan. So kastamat ka na tayo kakapsat. Iti normal nga daluyon iti biyag. No saan ka nga nakaangkla? Ibagaking ka. Dahil tala kapitan iti barko no sumangpet iti destinasyon na at saan na kaya angkla iti barko na. Dahil tala normal nga daluyon iti baybay. Kit iti makuna nga angin. Kat mabalin na inot nga iyadayo. Kat iti sangwanan na nga kita na dahil tala nagpintas nga barko. Inot mat nga mapukaw. Gaputa saan na nga inyang ka. So kastamat iti kasasaan mo tata. Iti parabor iti Diyos kat adda dita. Nagpintas nga buybuyam iti sangwanan iti kinaimbag iti Diyos. Ngayon no saan mo ngayang klati na naman kinpana. Dahil ta nga nag-imbag nga bendisyon nga adda dita sangwanan. Ikit kitam kat iti apagdarigmat. Inot nga mapukaw. Gaputa saan mo ngayang kla iti biyag mo kini Apo Diyos. Muyo kakapsat. Doon tentu'y ikimpo nga sumango tayo di Apo iti langit. Amin tayo. Na tayo kiniti amin nga si bibiyag tatang lumay ti Apo, buyugan ni darawaway, ti pribot karap angel, ti trumpeta ti Diyos, dagiti nabiyag sumabot na iti Apo, dagiti natay kini Kristo sumabot na. Iba ko nanto nga final judgment kat sumango tayo iti Diyos. Kat adan to iti Diyos dita. Sumakitan to, iti mapunang awang-awangan iti langit. Iti ganito nga, iti spiritong piniti karawang ket pumanaw iti mapuna nga physical nga baging. Di tawag ten nga makita dagiti banbanag nga saan mo pay ka nakikita iti. Di tawag ten nga makita iti Dios ken dagiti anghel na iti langit. Makita man ni Satanas ken dagiti demonyo na iti infierno. So dayta nga mapuna nga final judgment. No sikakat inyang klam iti biyag mo kadagiti sa ti Dios. Dita nga makastrict ka gapot ako na iti Dios nga ilasin na iti mapaniti ka na wan kinilasin na iti mapaniti ka ni. So gapunta, iti may sa nga tao kung saan na ngayon niyang kla, iti biyag na, kiniapo Diyos, saan na ngayon niyang hall. Iti panunot na kiniapo Diyos, bayad iti panagbiag na, saan nga nagdesisyon nga, buson na iti oras na, saan na nga kaya niya pundasyon, iti balay na, iti rabaw, iti bato. Ita nga final judgment.
Gaputa mailasin to ni Satanas kin dagiti demonyo na nga adda ditan nga mabalin nga makita ket addan tumetlen ti kalintaganda nga mangrapsut kin ka nga mangguyod ket maalan na ka iti imatang iti Dios gamin saan nga nagdesisyon bayat iti panagbiag na iti daytoy nga rabaw iti daga saan na ngamin nga pinanulot saan na ngamin nga binusbus iti oras na iso in-encourage ko hang ko nga punang tapno punang nga dito ka wano kanayan ka dito yung nasaysaya at kakapsat ka kanayan ka dito kahit kung masawin dito day and night nga busbusa iti oras mo kanagiti sa ni Apo Diyos kahit kung masawin no kasalupang nga makisaukin ni Apo Diyos no kasalu ay may muda iti karin ni Apo Diyos babaon iti parang bigbig mo kini Apo Diyos iti naldaw-aldaw kahit masapon na bigbigam ti kinimbag ni Apo Diyos babaon iti pananibkas mo iti panagyaman mo mabaling na hanpay lang na tungpal dagiti makunang arapaap mo ngayon agyaman kan dahil tani makunang amang pamilya iti pamat agyaman ang Apo Diyos pati sumarunong aldaw kahit napinpintas nga may tinapalawas agyaman ang Apo Diyos ta adani nagbindisyon iti makunang nga masalmuan mabaling na hampay nga natungpal dahil iti hampay lang nga nabayadan iti utang mo maling nga nakatindog pa lang pilistan nung kung Apo Diyos agyaman ang taadda ka nga mga isabat iti panbayad to agyaman ang Apo Diyos taadda ka nga mga isabat iti amin na kasapulang so dagiti kakapsat iti wagas no kasanungan na kaangkla ka ini Apo Diyos dahil tayo iwagas no kasano nga busbusan iti oras mo no kasano nga ikon pundasyon mo itik-tik-tik mo iti makunang nga pundasyon iti pamatin iti dahil takarabaw iti bato so inaramat ni Apo Diyos dahil ito yung ilustrasyon tapos na anay nga makawatan tayo nga iti panang-study ka iti sa uti Diyos ket lifetime process lang nga maminsan nga daras iti nga nayon iti biyag tayo nga kanayon iti yung hanti ko mga tumulad kadagiti tattao nga ipang pangruna da iti dahito lang agda mga biyag at adu iti oras dahil isang wanan iti TV yung kadagiti sa uti Diyos ngayon napatpatag iti sa uti Diyos dahito iti kapatgan dahito yung ibagbagat na kayo kakapsa ket iso dahito iti kapatgan iti amin nga banag saan ko nga po na nakapokus kalatan yung bibiyang magmalmalan mo saan ka nagtrabaho hindi kahit kung nga sa uwen kahit bayat nagtrabaho pa kaya inyang klamit ibiyag mo ti Apo Diyos anyaman iti mapasama kanyang tata intanot ko tin ka amin so agyaman ang Apo Diyos iti amin man iti pigsang intan mo kanya kabalin ko man nga ramin iti agyaman ang Apo Diyos pasikat ti mangisuro kanya mangidalan kanya numapan kanya makit Apo Diyos isurong kanya ti gatawag numapan kanya groceries to Apo Diyos isurong kanya ti gatawag iti amin nga kahit mo isurong iti balay mo Apo Diyos isurong na dili agpaidalan ka isuna kita ti wagas no kasano nga nakaangkla ka ti Apo Diyos ti amin nga damo iti biyag mo tapno saan kanto nga agbabawi iti sumarunong at daw, kabalin nga inyong klamit ibiyag mo kini Apo Diyos, inyong klamit ti amin nga inaramin mo kini Apo Diyos, kat dimteng ti may sa aldaw, nga kaslang agbabawi ka, ngayon dumteng tumad lang ti aldaw, nga amin nga banag, katagbanag nga naging paggapu, ta intalit mo iti Diyos, iti amin nga pasag iti biyag mo. Dahil takot umay ti ako nga bagyo, iti panunod mo kaya't nakaguyudan, kaya't nakangalilawan, kaya't nakangaiyanod, nga gaputa na kang klaka kini Apo Diyos mabalinang latay tagtaninaan nga sititibkar ket dumteng matlang ti aldaw nga aming nga banag ket agbanag nga nagimbag kadagiti agayat kini Apo Diyos ibagak kin ka kapsat tin gayat nga nuyang klam iti biyag mo kini Apo Diyos nuyang klam iti panunot mo kadagiti alagaden iti sao iti Diyos ipasigurado kin ka nga mabalinan nga lasapen dagiti bagyo iti biyag. Ti bagyo iti biyag, iti padas ti biyag, ket normal lang nagaraw iti biyag. Ket no nakaangklara kini Apo Diyos mabalinam iti agtalingaed as ititib ka. Kapsat kin kagayan, ibagakon ka na kayo tatasakbay nga maladaw iti amin. Akasa pulam nga iyang klak iti biyag mo kadagiti sa uti Diyos gaputa ti sa uti Diyos ket agtalinaed dagdanan iti sa uti Diyos ket saan nga mapuka isu nga kasa pulam nga iyang klak iti biyag mo kadagiti sa uti Diyos naglaka nga wen aramid ngem kasa pulam ibagam iti apo iyang klak iti biyag mo so kasano nga wagas kadagiti sa uti Diyos iti sa uti Diyos ket isu ti makuna nga bato. Isu iti kasayatan nga bato. Nga isu ti bulbulan dagiti tattao nga isu gayam iti importante nga pasuli. Isu gayam ti importante nga panakapundasyon, panakaadigi ti balay tapno saan nga marpa. Nga isu daytoy sa iti Dios
nakasakulang nga ipundasyon iti pamati tapno saan ka nga marta. Kapot ay pundasyon ko iti pamati ka nagiti sa uti Diyos. Inmay kanya iti didigira. Napuuran iti makunang nga pagsakulang. Napukaw iti nagadong nagbanlo ka. Inmaya. Kita na mapupuuran. Ngayon kapot ay niyang klak. Iti biyag ko ka nagiti sa uti Diyos. Hanggang malabdan nagiti sangit ko nga agarubos. Ngayon ko na ako Diyos. Uray na napuuran nagita mabanag. Nagita mabanag na makita. Ngayon ako Diyos agyaman na tati pamatit kat saan nga mapura. Praise God. Kaya iti Diyos nag-ibang. Ukwa na iti amin. Nga adda dito eh. Kaya kunala nga nung nakaangkla ka kintuana. Amin nga banag. Amin nga kasapulang. Kaya adda dito. Insabot iti Diyos iti amin nga kasapulang. So di kapagdan dito eh. No kasano nga iti pamatin. Kat saan nga kaya nga iyanon iti layos. So may man iti bagyo iti biyak. Kung may man ti daluyan iti biyak. Ngayon kaputa nakaangkla ka. Iti nanama ka dagiti sa uti Diyos. Kaya saan kanto nga maiyan, saan kanto nga maupay, adda kalata nga si tatalinan, nga si titig ka. Kaya kung yung klami tibiyag mo ka nagiti sa uti Diyos, sigurado nga mabalin mo wala sa atin nagiti amin nga pada si tibiyag. Kaput ati sa uti Diyos, kaya saan nga mapukaw. Kung na iti Biblia, dyan Lucas chapter 21 verse 33, Heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. So di langit, kindaga, lumbes danto, mapukaw danto, ngayam dagiti sa uti Diyos, kahit saan danto ang mapukaw. So dum danto ti tiyempo, ang mapukaw, dagiti amin nga elemento, matunaw, dagiti amin nga banbanag nga makitang tata, dumtang na ita, ngayam ti siya sino man, nga agtalinaad ka dagiti sa uti Diyos, kahit mabalinan na itang talinaad, asipitin ka. Kahit nakita kinapadasak iti mismo nga biyag ko, dagiti nakadado ang trahedya kindidigra. Dagiti tao ko tagpapanig daw, agdadanag daw, gapo iti daytoy a pandemic. Ngayon, iti sa uti Diyos, iti nang waya-waya kanya. Iti sa uti Diyos, iti nang patigkar kanya. So saan na ka mabuti? Saan na ka agdanak? Gapo taamok at iti sa uti Diyos, iti mangisabot iti amin nga kasapulan. Iti Diyos iti mga aywan kanya. Iti Diyos iti mga kaagas kanya. Iti Diyos ni mangidaldalan kanya. Nang salsalaknib kanya. Nang tad kanya iti kinapigsa. Nang tad kanya iti rago. Nang tad kanya iti nadyosan nga ba nakabaling. Kaya iti suamin nga banbanag nga kasapula ka may paay iti biyag. Tapno at bibiyagak namang badbadayaw kini Apo Diyos. Kaya ato naging itatao nga kaya da nga bununin da ito'y nga bendisyon. Ano naging itatao nga kaya da nga bununin naging nga gudguna. Ngayon na ibagang na alamin nanda kasi ti masirit nga tao may bangon na iti balay na iti rabaw iti bato kat kung nanaahan ko ang kaya kita nagrigat tag-tik-tik ti bato. Bangon naglatan ti balay ko ti kadaratan. Ngayon kaya ko tagbaling ng tibkor kasi ti nabangon iti balay na iti rabaw iti bato. So kaya nga tagbaling nga na tibkor. Kaya nga agbalin nga natibkor iti pundasyon iti balay na kasi tinabangon iti balay iti rabaw iti bato. Iti panunot na kayat na iti natibkor. Ngayon saan na nga kaya iti ag-sakripisyo. Saan na nga kaya iti agrigat nga mga pundasyon iti balay na. Ngayon ibagat kin ka sa kingayan nga saan nga mabalin iti kasta. Saan nga mabalin nga rabrabakan iti lintag iti Diyos. No kasano iti panang pundasyon mo iti pamati. Dita nga makita iti makunang kinatibkor iti pamati. Dita nga makita mo yung kakapsat iti pundasyon mo iti pamati kini Apo Diyos. Dita nga pataudin na kin kahit panagtalag ko kini Apo Diyos. Dita nga pataudin na kin uray na awan iti makunang nga sumbat dagiti kararag mo aramidem iti amin na kararag kado ngam iti umisuko nga panawen gaputa dati pamati kini Apo Diyos. Dita nga ipahay ti Diyos gaputa iti Diyos ket saan nga nagkurang kada tayo iti ayat iti Diyos ket adda kada tayo nga iti amin nga panawen nga amin nga kasakulang ket puro iti Diyos ket eksakto tingka saan nga nagkurang tingka so naadda kanya adda tingka isu dayta ti eksakto nga kasakulang data so nga data iti makunang nga namati kini Apo Diyos ket patauden na iti makunang nga panagtalag tingkuan nga oray pa hanggan sa sumbatan na iti kararag nga mabalik nga dati sakit mo tatang at hanpalangan na agasan ngem gaputa dati pamatik kini Apo Diyos patauden na ita iti panagtalag kini Apo Diyos nga manginanama kalatta kini Apo Diyos nga agasan na ka manginanama kalatta kini Apo Diyos nga isu iti mangidaran king ka isu iti mangsabot iti amin nga kasapula isu iti mangsulbar iti amin nga problema isu iti mangtag king ka iti kinasirib isu iti mangisuro ka dagiti amin nga iwayat mo nga agdal tapno saan kanto nga agbabaw iti sumarunong nga aldaw
So kadagiti amin nga desisyon mo kaputan dati pamating kini Apo Dios, ada ti panagtalag mo kini Apo Dios. Kaya kita nga nakadependar para tamutin nga kankanayon kini Apo Dios. Dito ikas kasabak na kahit at nakakapsat ka. Isu dito iti kapapatgan kadagiti amin nga banat. Isud ka po na nga kahit kung ay kan iti importansya no kasano iti kinimbag iti sao ti Dios ti Diabo. No kasano iti kinapatag daytoy nga sao ni Apo Dios iti Diabo. Dahito iti pundasyon, di ba ba? Dahito iti sao iti Diyos, na isu, iti makuna nga pundasyon tayo. Anyaman nga sekta, kahang nga sekta, iti makuna nga pundasyon, kat isu, iti makuna nga sao iti Diyos. So, no ipundasyon mo, iti balay mo, iti pamatin, kada iti sao ni Apo Diyos, mabalinam, iti agtalinood, nga si titibyan. Ano ting pangarig ni Apo Isus? Iti Mark chapter 4. Nga dahito yung agmulmula, kat rimwa, na panagmula, ket imula na iti makuna nga bukay. So istorya niya Apo Isus kadagiti disipulo na no kasano iti makuna nga panagmula. Ket na panagmula, dagiti kadto mga bukal ket nagtenagda iti Egypt idalan. Ket dagiti kadto mga bukal nagtenagda iti kabatuan. Ket dagiti kadto mga bukal ket nagtenagda iti kasita. Ket dagiti kadto ket nagtenagda iti nadamog nga daga. Inawag ni Apo Isus iti kayat nga sa uwan dito. Ket iti umuna nga ikunana, iti Mark chapter 4 verse 14, the sower soweth the word. Iti pangarig nga Apo Isus kunana, the sower soweth the seed. So iti agmulmula ket imula na iti bukad. Nga midin na ulawag ni Apo Isus iti kayat nga sa uwan daytoy, iti agmulmula inmula na iti sao. So, jabukal nga pangarig nga Apo Isus ket isu iti makuna nga sao. So saan na nga isursuro dagiti disipulo na no kasano ti panagtalon no di kat inaramat na iti panagtalon no kasano nga imula iti bukal takno ilawlawag na no kasano nga ti pagarian ti Dios ket maiparangaran. So ti kapuno apay kay naramat ni Apo Isus iti makuna nga bukal takno ilawlawag na no kasano nga ti sauna ket isang sangayan. Ngamin iti amin nga aggargaraw iti dayto nga lubong ket nagtaud da iti bukal. Amin nga gargaraw iti lubong ket nagtaud da iti bukal. Isut gapuna nga inaramat ni Apo Isus iti makuna nga bukal. Panunutin niyo kanila ito. Iti amin nga gargaraw iti lubong ket nagtaud da iti bukal. Iti amin nga animal, iti amin nga tingwan, amin nga labas, amin nga mula, amin nga kayo ket nagtaud da iti bukal. Kinuray pa iti tao ket nagtaud iti bukal. Dita bukal iti lalaki, kun sperm iti lalaki nga nikabil iti babae, ket isug gapunan no apay adda ka kinadda. So iti intiro nga lubong ket saan nga aggargaraw, saan nga gopoperate no awan iti mapuna nga bukal. So daytoy nga lintag ket importante daytoy kanasa. Daytoy iti inaramat ni Apo Dios nga lintag kakabsat. Tapno ipakaawat na ano kasano iti kinaimportante iti makuna nga sa una. Praise God. So tintiro nga lubong ket saan nga guperate awan iti bukal. Ngamin iti kadawyan nga masasaad dayta nga tawo nga kayat na nga maadaan iti apit iti dito nga awan matitinmulan nga bukal ket isu ti maag nga tao. Dayta nga tao nga mapan agkuliglig, mapan agtabas, mapan agabuno, ngem awan mo iti inmula na nga bukal, ket isu ti maag nga tao. Kahit kung nga sa awan, dahil ti sao ti Diyos ket isu ti bukal. No awan iti bukal, nga isu ti sao ti Diyos nga naimula kin ka, haang ka nga makapagpunga. Iti lintag nitoy, ket iti ayan ti bukal. Uri ka sano ti kasta mga agkarkararag. Uri agpatpatnag ka agkarkararag, no awan kin ka iti bukal. Hanggang agrusin. Ibay sa nga tao mapan ni Garden na agkararag, simbugan na, kararag tapno maadaan, adu nga bunga, idin nga umot itimula na nga bukal, pati suti maag nga tao. So, kahit ko nga sa uwan, dahito'y ngayakas kasabak ka na kayo tata, kahit iso na ito'y tikapagkan nga bukal. Dahito'y kibukal nga saan nga madadal nga, kahit ko nga maimulakin ka, kahit maimulakin ka, dahito'y nga bukal nga iso ti sao iti Diyos, no akseptar, so daking ka ti desisyon. Kahit inakseptar mo, dahito'y nga bukal, saan nga madadal. Agrusing dahito'y, kahit anya iti makuna nga ibunga na,
iti bunga iti sawi ti Dios ket isu ti ayat ragku talnan nabayag nga panagituran kinaanos kinamanagtalan saan dating ka iti mapuna nga amin nga bunga iti na espiritual nga banag gapo tati sawi ti Dios na imulatin ka. So no maimulmulatin ka iti sawi ti Dios nga saan nga madadaan isu daytoy iti mangtadkin ka iti panakabalik mangtadkin ka iti puwersa nga mga ramid kadagiti amin nga pagayatan ni Apo Dios. Kuna na ije isu dito iti pangarin ni Apo Isus. Dito nga bukal nga isu ti sauna kuna. Dito bukal nga iti pangarin na iti kuna tatay nga bukal iti kayo bukal iti amin nga lamoy suna nyaman dita nga bukal ket dagita dagiti makuna nga madadal nga bukal. Ngem iti sao ti Dios ket saan nga madadal nga kuna na ije 1 Peter chapter 1 verse 23 kuna na dito being born again not of corruptible seed but of incorruptible by the word of God which liveth and abideth forever. So na born again ka saan nga gapu iti bukal nga madadal. No di ket gapu iti bukal asaan ka madadal. So saan ka nga nayanak na baliwan no saan nga gapu iti makuna nga bukal na isu iti sao ti Dios. Bukal nga saan nga madadal. So na born again tayo, saan nga gapu iti bukal nga madadal, no di ket gapu iti bukal nga saan nga madadal, na isu iti sao ti Dios, isu nga agbiag ken agtalinaed iti agnanayon. Ket daytoy nga bukal nga isu iti sao ti Dios. Nga adda kada tayo nga may mulmula agrusing dayta. Adda iti panawen nga agrusing dayta. Han nga instant iti makuna nga adda ti panawen nga urayan iti makuna nga bunga na iti makuna nga biag mo isu daytoy umayking ka iti makuna nga panakabalbaling iti biag mo. Dagiti kararan mo saan ka nga maupay. Taagapit kanto no di ka nga maupay. Dayta kakapsat iti magbagay ti Dios no kasano nga iyang kram iti biag mo kadagiti sao ni Apo Dios. Gapu tati bukal nga may mulaking ka no may mulmulaking ka daytoy nga bukal ket isu daytoy iti mangpataod kin ka iti bunga. Mayat ka man kin madika ngem daytoy ket talaga nga isu iti lintag. Awan iti apitan no saan ka nga mula iti bunga. Hang ka nga makaapit iti kamatis no awan iti bukal ti kamatis nga imula. So saan mo nga maapit iti panakaagas, saan mo nga magunod ti panakaagas no saan mo nga imula ti bukal. So ori kararan ka nga maagasan ka no saan mo nga imula iti bukal nga isu ti sao ti Dios. Saan ka nga maagasan? Daytoy ti masapol nga siputan tayo. Hantay mo nga di makuna nga kararan ka dagiti bendisyon nga umay ka na tayo. No saan tayo man nga imula iti bukal iti biag tayo. Amoy iti bukal na isu ti sao ti Dios. Ibagam dagiti kari ti Dios. Kabuti parabor ni Apo Isus insagot na ni amin na kasapunan tayo. Dayta ket bukal. My God shall supply all my needs according to His riches and glory. Dayta ket bukal. So no naimula king kalita nga bukal agkararan ka agyaman ak Apo Dios. Tayo sagot mo ni amin na kasapunan. Agyaman ak Apo Dios. Ta awan ko lang makita itata yung Apo Dios agyaman ak. Ta iti sumarunungal daw kita iti kumisu nga panawen. Basahin tayo iti kunana iti Galatians chapter 6 verse 9 kunana dito in due season we shall reap if we faint not. So inton chimpo na agapit tayo no di tayo maupay. So adda iti makuna nga chimpo. Hamin nga banag ket makuna nga instant nga magunod mo. Mabalin nga adda di nadagsen nga problemang tata ngem agtalinaed ka lang iti Apo. Agtalinaed ka lang nga agkararag kin pa lang. Tanay ka nga bukal ket agrus-rusing. Ket agrus-rusing dita nga mapigilan ket ditan nga agbunga. Isu dayto yan nga makita iti makuna nga bunga iti biag mo. Ket dagiti tao nga naipundasyon iti makuna nga rabaw iti bato gapu ta iti pamati da ket adda kadagiti sasaw ni Apo Dios. Ket mamati nga iti tunggal may sa kadatay dito ket nakapundasyon tayo iti sao ni Apo Dios. Iti sao ni Apo Dios iti bukal nga talinoed diti puso tayo agrusing dayta saan nga madadaan dayta. Mabalik nga diin mulam nga kamatis ket nadadaan uno diin mulam nga bukal ti santol ket nadadaan ngem dayti sao ti Dios nga maimula dita puso ket saan to nga pulos nga madadaan agrusing dayta. Uri panawan tata urihan tayo nga kikita ibagap kada kayo daytoy nga bukal nga isu ti sao ti Dios nga naimula king ka agrusing dayta malagip munto daytoy nga nagsasabatan tayo.
Amen. Praise God. Kaputa inakseptar mo iti sao iti Diyos nga isu ti bukal na imulaking ka. Agrusing kin ka reta. Makita iti panagbiag mo. Kat tumayag reta. Dumakkel na dumakkel. Ingga na nga makita iti aming naglawlaw mo. Kat di tamaten nga uray no saan ka nga nalaing na mga saba. Uray saan ka nga nalaing nga sao. Makita da iti bunga. Kat di tamaten nga adul iti mawin mo. Gapo tati sao iti Diyos. Kat nagtrabaho iti diyan mo. Dahil sa uwi ti Diyos, once iti ka dito nga may mula iti sa uwi ti Diyos tingga at saan nga mapigilan, agrusing dito. Agbunga. So ti ayan ti bunga, ket gapu iti sa uwi ti Diyos. Agapit ka nga agapit. Saan nga mabalin nga saan ka nga agapit? Iti agtalon, nga maban agmula, saan nga mabalin nga awan ti maapit na. Mabalin nga nagdadaan, agmula manen, agdanto iti makuna nga maapit na. So iti dahil nga aramidin nyo. Nga panagmulmula yo, kaput ti sao ti Diyos kat may mulmula kada kayo. Saan nga mabalin? Nga awan ti banbanag na nito. Adda iti banag na nito. Kat iti nag-imbag na damag. Saan lang nga iti material. Nang runa iti espiritual na banag. Nga ti pamatin kat saan ka to nga mabuhay. Mabalin nga dalig iti trahedya nga dumtengkin ka. Mabalin nga mapukaw iti amin nga dakin ka. Ngayon kaput ti pamatin kat saan nga mapukaw. Saan nga mayan. Mabalin nga na itayab iti amin nga. Inuruhnong mo, ngayon pamatin doon saan nga na itaya, iti Diyos, kaputa, daka nga nakaplati na ako Diyos, kuna iti ako, nga, no kasano, iti napukoking ka, at doble pa, iti mapuna, nga, sukat na. No doble iti napukoking ka, doble man, iti may sagot pa, nga sukat na kin ka, gaputa saan ka, nga naupay. Kaya kuna na, nga iti kimpo na, agapit kang to, no di kang maupay. So, encourage ko titong galmay sa, dahil ito yung asawa iti Diyos, nga iso ti pundasyon iti pamati tayo, tarigagayang ko mga talihal ka. Kasano nga wagas, babaan, iti panang buyog mo, iti panang yaman mo nga kankarayang kinapi Diyos, iti amin nga, ang daw iti biyag mo, iti amin nga oras, ket nakaangkala iti panulot mo, na yaman kiniapi Diyos, ket awan to ti kalintigan ti kabusor, nga mga rapsot ka, malipot iti imay ti Diyos. Dahil iti normal, nga daluyon iti biyag, dahil iti layos iti biyag, dahil iti bagyo iti biyag, ket normal lang nga garaw iti mapuna nga panawen. Iti daluyon iti baybay ket normal lang nga garaw iti baybay. Iti padas ti biag ket normal lang nga garaw iti biag. Ngem kaputan nakangkla ka kini Apo Dios. Ibagak tingka ipasigurado tingka mabalinam iti agtalinaen nga nagibka. Ito nawatan niya sa kapanayon ng Amen. Amen. Tuwag tayo man tinatiyong nagawan. Glory in the name of Jesus.